Panie rodzice, w tym wyjątkowym dla nas dniu chcielibyśmy Wam szczególnie podziękować. Za miłość, troskę i opiekę. Jesteście z nami od początku. To przy Was stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa. To przy Was ponosiliśmy pierwsze porażki, jak i również sukcesy. Kochana mamo, dziękuję Ci za troskę i opiekę. Dziękuję Ci za mnóstwo cierpliwości, jaką miałaś, kiedy mnie karmiłaś, gdy byłem mały. Dziękuję Ci za pyszne obiady, które czekały na mnie, gdy wracałem ze szkoły, a także teraz, gdy przyjeżdżam do domu. Dziękuję Ci za to, że zawsze dbałaś, abym nie był głodny. Wołałaś mnie nawet wtedy, gdy grałem z kolegami w piłkę. Mamo, dziękuję Ci za wyrozumiałość. To Ty znosiłaś moje młodzieńcze wybryki. Dziękuję Ci za to i wiem, że mogę przyjść do Ciebie w każdej sprawie. Kochany tato, dziękuję Ci, że zawsze stoisz za mną murem. Dziękuję, że jesteś wtedy, kiedy Cię potrzebuję. Dziękuję, że przez te wszystkie lata opiekowałeś się nami. To Ty swoją ciężką pracą i uporem nauczyłeś mnie, co to uczciwość, honor i pracowitość. Dziękuję Ci również za to, że potrafiłeś zorganizować mi czas. Pamiętam, gdy mówiłem Ci, że mi się nudzi, zawsze powtarzałeś: rozbierz się i pilnuj ubrania. Tato, dziękuję Ci za to, że zawsze mogę przyjść do Ciebie poradę i możemy zwyczajnie pogadać. Kochani rodzice, dziękuję Wam również za dom rodzinny, do którego zawsze chcę wracać. Dziękuję Wam również za Asię, która tak jak Wy mi pomagała. Opiekowała się mną również wtedy, kiedy mogła bawić się z koleżankami, a ja pilnowałem jej wtedy, gdy przyjeżdżali do niej koledzy. Za to Wam bardzo dziękuję. Jesteście najlepsi na świecie. Kochana mamo, a ja Tobie dziękuję za to, że zawsze mogłam na Ciebie liczyć. Zawsze jak dzwoniłam, rozmawiałyśmy po godzinę, z godzinę czasu. Wiem, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką i nią zawsze będziesz. Dziękuję Ci za to, że jak przyjeżdżaliśmy do domu, to witałaś nas szczerym uśmiechem i ciepłym posiłkiem. Dziękuję Ci za wszystkie słoiki, jakie wywieźliśmy do Warszawy. Za ziemniaki, za wszystko. Dziękuję Ci, mamusiu, za to, że zawsze mogę na Ciebie liczyć i dziękuję za to, że mnie rozumiesz, że mimo tego, że mamy czasami inne zdania, ty zawsze mnie wspierasz i mi pomagasz. Dziękuję Tobie, tato, za to, że nauczyłeś mnie pracowitości i sumienności, za to, że zawsze potrafisz wszystko naprawić i za to, że dzięki Tobie nauczyliśmy się porządku. Tak jak wtedy, gdy nie poszliśmy spać, dopóki nie było w zlewie czysto. Dziękuję Ci za to, że nauczyłeś mnie, co to jest dom i co to jest rodzina. Kochani rodzice, dziękuję Wam za rodzeństwo. Za Magdę, Kaśkę, Pawła, Michała, Mateusza i Kubę, z którymi nie zawsze się zgadzam, ale zawsze wiem, że mogę na nich liczyć. Dziękuję Wam bardzo. Kochani rodzice, dziękujemy Wam również za pomoc w organizowaniu tego wesela. Dziękujemy, że jesteście. Kochany tato, drogi teściu, z okazji dzisiejszego Dnia Ojca nie tylko Wam dziękujemy, ale także chcieliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Wam zdrówka, spełnienia marzeń, pomyślności, wszystkiego, czego tylko sobie zapragniecie. Tego, abyście dalej byli dla nas ogromnym wsparciem.
Dziękujemy. Kochamy Was.